ГӀадамал гӀодор чӀолел хабар-кӀалалъе, тазияталъе, гӀадамал руссунеб бакӀалдаги хӀажат тӀубазе карагьатаб буго. ЧӀараб лъелъеги, пихъ кьолеб гъотӀода гъоркьеги, гьуриялда дандеги, къвакӀараб бакӀалде тӀадеги, элдасан тӀираби рачӀиналда хӀинкъун. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Инна гӀаммата гӀазабил къабри мингьу». Хабал гӀазабго элдасан букӀунила кинабго. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьумма салли гӀала МухӀаммад ва гӀала али МухӀаммадин ва саллим. Аллагьасул амраби фаризаялги суннаталги ругоха. Фарз гьеб ккола аслу, даран-базаралъулъги аслу, ай диналда жани аслу, жиндалъун хвасарлъи хӀасуллъулеб. Суннат гьеб ккола жиндалъун хайир бугеб, жиндалъун даража бищулел жо. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелъул хӀакъалъулъ абулеб буго: «Якъулу Аллагьу табарака ва тагӀала», ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «Ма такъарраба илайял мутакъаррибуна бимисли адаи ма фтарадту гӀалайгьим». Диде гӀагарлъулел чагӀи гӀагар гьаруларо сунцаниги, дица тӀад лъураб фарз тӀубаялъ гӀадин. «Ва ла язалул гӀабду ятакъаррабу илайя», лагъги тӀаса унаро диде гӀагарлъулевлъун, биннавафили, суннатал жал тӀуриялдалъун, хӀатта ухӀиббагьу, дие эв вокьизегӀан. «Фаиза ахӀбабтугьу», дие эв вокьараб мехалъ, «кунту самгӀагьу аллази ясмагӀу бигьи», дун вукӀуна эсул рагӀулеб жолъун, «ва басарагьу аллази ябсуру бигьи», эсул бихьилъунги дун вукӀуна, «ва лисанагьу аллази янтӀикъу бигьи», эсул кӀалъалеб мацӀлъунги дун вукӀуна, «ва ядагьу аллати ябтӀишу бигьа», эсул битӀулеб кверлъунги дун вукӀуна. «Ва риджлагьу аллати ямши бигьа», хьвадулеб хӀетӀелъунги дун вукӀуна. Цинги, гьаб макъамалдеги чи щоларо. Аллагь, гьеб макъам щиб? Аллагьасул амраби рилълъанхъизариялде. Эс жиндирго ракӀалдаги лугбуздаги хадуб хъаравуллъи ккун гурого. Киналниги хӀухьелаздаги заманаздаги хадуб хъаравуллъи ккун гурого, радаласа къасилъизегӀан. Дуда лъай, Аллагь ваккулев вуго дур ракӀалде. Аллагь лъалевги вуго дур загьирги батӀинги. Кинабниги жоялда сверун лъугьарав вуго. Дур вагъариги чӀейги, цинги мунго вугев мехалъги, гӀадамаз гъорлъ жуван вугев мехалъги, мун Аллагьасда цеве хьвадулев чи вуго. Зоба-ракьалда цониги чӀолеб жо чӀоларо я багъарулеб жо багъаруларо, Аллагьасда эб лъан гурого, Аллагь элде ваккун гурого. Элъул хӀакъалъулъ Къуръаналда Аллагьас абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, ягӀламу хаинатал агӀюни ва ма тухфис судур». Аллагьасда цинги бахчараб жоги лъала, рекӀелъ бугебги лъала. Цинги дов чиясда жеги дандчӀвайчӀеб, жесде тӀаде бачӀине бугебги лъала. Ле, мискин, дуца адаб кквей Аллагьгун загьиралдаги батӀиналдаги, гӀодовегӀанав, мунагьалъукье ккарав лагъас адаб кколеб гӀадин, Аллагьасда аскӀоб. Мун рикӀкӀалъе дуца цӀа бахъе, мун Аллагьасда ватичӀого, вихьичӀого вукӀине Аллагьас нахъчӀвараб бакӀалда. Мун ватичӀого вукӀинеги, ай, мун бакӀалда ватизеги хӀаракат бахъе, Аллагьас энив вукӀайил абун амру гьабураб бакӀалда. Гьале гьадин дур хӀал кӀоларо, дуца заманалги гӀужалги рикьун гурого, дуца дурго вирдазеги заман чӀезабун, тартиб чӀезабун гурого. Гьанже мун гӀенекке дуе бицунеб буго жоялъулъ, хӀакъалъулъ Аллагьас амру гьарурал, мун ворчӀаралдаса кьижизегӀан. Гьанже мун тӀаде вахъ макьидаса ворчӀараб мехалъ, дуца цӀа бахъе, мун ворчӀизе рогьел баккилелде цебе. Дур тӀоцебе ракӀалдаги мацӀалдаги билълъанхъулеб жолъунги букӀа Аллагь рехсей. Гьеб бакӀалда дуца абе гьадин, аварагасул абураб, аварагасан бачӀараб дугӀа буго гьаб: «АлхӀамдулиллагьиллази ахӀяна багӀдама аматана ва илайгьин нушур». Щибаб рецц Аллагьасе буго, нилъ чӀаго гьарун хаду, хун хаду чӀаго гьарулев. Аллагьасде буго нилъер руссин, къиямасеб къоялъ хӀисаб-суалалде нилъ рачин. «АсбахӀна ва асбахӀал мулку лиллагь». Нилъ рогьалил гӀужалъулъе лъугьана, ханлъиги Аллагьасе букӀун мехалъ. «Вал гӀазамату ва султӀану лиллагь». ТӀадегӀанлъи, ханлъи Аллагьасе буго. والعزة والقدرة لله رب العالمين, халкъу гӀалам хьихьулев Аллагьасе буго хӀалкӀвейги тӀадегӀанлъиги. أصبحنا على فطرة الإسلام, нилъ рогьалил гӀужалъулъе лъугьана, динул исламалда, وعلى كلمة الإخلاص, Аллагь цо гьавиялъул калималда, وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, жинда салат-салам лъеяв аварагасул диналда, وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Ибрагьим аварагасул, нилъер эмен Ибрагьим аварагасул диналда жив бацӀцӀадаб, живги мушрикзабасан гьечӀев. اللهم, я дир Аллагь, بك, дудалъун, أصبحنا, ниж рогьалил гӀужалъулъе лъугьана, وبك أمسينا, бакъанил гӀужалъулъеги лъугьана дудалъун, وبك نحيا, дудалъун ниж чӀаголъула, وبك نموت, дудалъун ниж хола, وإليك النشور, дудер буго нижер руссинги. اللهم, я дир Аллагь, إنا نسألك أن تبعثنا في هذا اليوم إلى كل خير. Нижеца дуда гьарула, дуца ниж раче гьаб къоялъулъ кинабниги лъикӀлъиялде. ونعوذ بك أن نجترح فيه سوءا. Нижеца дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула квешлъиялде ккеялдасан. أو نجره إلى مسلم, яги нижеца эб квешлъи цониги бусурбанчиясде тӀаде цӀаялдасан. أو يجره أحد إلينا, яги эб квешлъи цонигияс нижеде бачиналдасан. نسألك خير هذا اليوم, нижеца дуда гьарула гьаб къоялъул лъикӀлъи, وخير ما فيه, илда жаниб бугеб лъикӀлъиги, ونعوذ بك من شر هذا اليوم, нижеца дудалъун цӀуни тӀалаб гьабула гьаб къоялъул квешлъиялдасан, وشر ما فيه, илда жаниб бугеб квешлъиялдасанги. Мун макьидаса ворчӀана, эб дугӀа гьабуна, гьанже каки чуризе, хӀажат тӀубазе унеб мехалъ, хӀажатханаде унаго, дуца квегӀаб хӀетӀе цебе гьабе, къватӀив вахъунаго, кваранаб цебе гьабе. Гьенив хӀажатхана жанив унаго дуцаги цадахъ босуге, ай дуда цадахъ букӀунге Аллагьасул цӀар тӀад хъвараб жо, аварагасул цӀар тӀад хъвараб жо, диналъ къимат гьабулеб жо. Гьенив ботӀрода тӀад жо гьечӀого, бетӀербахчичӀого, хӀатӀада хьитал гьечӀого мун жанив лъугьунге. Гьенив унеб мехалъ, ботӀрода тӀагъур лъезе, хӀатӀада хьитал ретӀизе суннатаб буго. Гьенив гӀагарлъидал дуцаги абе: بسم الله، أعوذ بالله من الرجس النجس الخبيث المخبث الشيطان الرجيم. Дица Аллагьасул цӀаралдалъун байбихьула. Дица Аллагьасдалъунги цӀуни тӀалаб гьабула хъублъиялдасан. Жиб хъубаб, жинца хъуб гьабулеб, хъублъизарулел шайтӀан бачахъараб шайтӀаналдасанги. وعند الخروج, къватӀив вахъун мехалъ, ай дуаса къватӀи лъугьиндал, къватӀи щведал, абила: غفرانك, мун тӀаса лъугьин дица тӀалаб гьабула. الحمد لله الذي أذهب عني ما يؤذيني وأبقى علي ما ينفعني. Щибаб рецц Аллагьасе буго, дие зарал бугеб жо дида тӀаса инабураб, дида жаниги дие мунфагӀат бугеб жо хутӀизабураб. Гьанже доб хӀажат тӀубалев чи авлахъалда, гьелъие къачӀараб гуреб бакӀалда ватанани, эв гӀадамазда вихьиялдасан вахчизе ккола, вахчизе эс цинги пардавги гьабизе ккола. Эбги суннатаб буго. ТӀадаб жо буго эб. Ва цинги дова гӀалхуда вугонани, къиблаялдехун вуссинаро. Къиблаялдехун мугъги кьеларо. Бакъалдехунги вуссинаро, бакъалдехун мугъги кьеларо. Цинги эб карагьатаб буго. ГӀадамал, доб къиблаялдехун вуссин, къиблаялдехун мугъ кьей, гьелъие къачӀараб бакӀалда жаниб бегьула. Бакъалдехунги вуссине бегьула, мугъги кьезе бегьула, къиблаялдеги бегьула, къиблаялдехун мугъги кьезе бегьула. Эб буго гӀалхуда вугеб мехалъ бугеб жо. Гьанже гӀадамал данделъулеб, гӀадамал гӀодор чӀолел хабар-кӀалалъе, тазияталъе, гӀадамал руссунеб бакӀалдаги хӀажат тӀубазе карагьатаб буго. ЧӀараб лъелъеги, пихъ кьолеб гъотӀода гъоркьеги, гьуриялда дандеги, къвакӀараб бакӀалде тӀадеги, элдасан тӀираби рачӀиналда хӀинкъун. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إن عامة عذاب القبر منه». Хабал гӀазабго элдасан букӀунила кинабго. ГӀодов чӀолеб мехалъ хӀажат тӀубаялъулъ квеяб хӀатӀиде варччун чӀайила. Вахъун чӀунги хӀажат тӀубагейила, рес къотӀун къо бухӀараб мехалъ гурого. Цинги доб хӀажат тӀубан хадуб ракӀалда билълъанхъизабила аб дугӀа. РацӀцӀалъи гьабун хадуб: «اللهم طهر قلبي من النفاق», дуца дир ракӀ нифакъалдаса бацӀцӀад гьабе, «وحصن فرجي», дуца дир гӀавратги цӀуне, «من الفواحش», диналда цинги хӀад кьабизе кколеб, хӀад тӀалъулел вахӀшиял жалаздасан. КъватӀив щун хадуб, дуца квер лъутлъай ракьалда я къедалда, хадуб чуре. Эдин гурого бацӀцӀалъуларо эб, эдин гурого микроб тӀаса унаро.